Acte 2, scène 1. Géronte, Clarisse, Isabelle. Clarisse. Je sais qu'il vaut beaucoup, étant sorti de vous. Mais, monsieur, sans le voir accepter un époux, par quelque haut récit qu'on en soit convié, c'est grande avidité de se voir marié. D'ailleurs, en recevoir visite et compliments, et lui permettre accès en qualité d'amant, à moins qu'à vos projets un plein effet réponde, ce serait trop donné à discourir au monde. Trouvez donc un moyen de me le faire voir, sans m'exposer au blâme et manquer au devoir. Géronte. Oui, vous avez raison, belle et sage Clarisse. Ce que vous m'ordonnez est la même justice, et, comme c'est à nous de subir votre loi, je reviens tout à l'heure et Dorante avec moi. Je le tiendrai longtemps dessous votre fenêtre, afin qu'avec loisir vous puissiez le connaître, examiner sa taille et sa mine et son air, et voir quel est l'époux que je vous veux donner. Il vint hier de Poitiers, mais il sent peu l'école, et, si l'on pouvait croire un père à sa parole, quelque écolier qu'il soit, je dirais qu'aujourd'hui peu de nos gens de cour sont mieux taillés que lui. Mais vous en jugerez après la voie publique. Je cherche à l'arrêter parce qu'il m'est unique, et je brûle surtout de le voir sous vos lois. Clarisse. Vous m'honorez beaucoup d'un si glorieux choix. Je l'attendrai, monsieur, avec impatience, et je l'aime déjà sur cette confiance. Scène 2, Isabelle, Clarisse. Isabelle. Ainsi vous le verrez, et sans vous engager. Clarisse. Mais pour le voir ainsi, qu'en pourrais-je juger? J'en verrai le dehors, la mine, l'apparence. Mais du reste, Isabelle, où prendre l'assurance? Le dedans paraît mal en ces miroirs flatteurs. Les visages, souvent, sont de doux imposteurs. Que de défauts d'esprit se couvrent de leur grâce, et que de beaux semblants cachent des âmes basses. Les yeux, en ce grand choix, ont la première part, mais leur déférer tout, c'est tout mettre au hasard. Qui veut vivre en repos ne doit pas leur déplaire, mais sans leur obéir, il doit les satisfaire. En croire leur refus et non pas leur aveu, et, sur d'autres conseils, laisser naître son feu. Cette chaîne, qui dure autant que notre vie, et qui devrait donner plus de peur que d'envie, si l'on y prend bien garde, attache assez souvent le contraire au contraire, et le mort au vivant. Et pour moi, puisqu'il faut qu'elle me donne un maître, avant que l'accepter, je voudrais le connaître, mais connaître dans l'âme. Isabelle. Eh bien, qu'il parle à vous. Clarisse. Alcippe, le sachant, en deviendrait jaloux. Isabelle. Qu'importe qu'il le soit, si vous avez Dorante. Clarisse. Sa perte ne m'est pas encore indifférente. Et l'accord de l'hymen entre nous concerté, si son père venait, serait exécuté. Depuis plus de 2 ans, il promet et diffère. Tantôt c'est maladie et tantôt quelque affaire. Le chemin est mal sûr, ou les jours sont trop courts, et le bonhomme enfin ne peut sortir de Tours. Je prends tous ces délais pour une résistance, et ne suis pas d'humeur à mourir de constance. Chaque moment d'attente ôte de notre prix, et fille qui vieillit tombe dans le mépris. C'est un nom glorieux qui se garde avec honte. Sa défaite est fâcheuse, à moins que d'être prompte. Le temps n'est pas un dieu qu'elle puisse braver, et son honneur se perd à trop le conserver. Isabelle. Ainsi, vous quitteriez Alcippe pour un autre, de qui l'humeur aurait de quoi plaire à la vôtre? Clarisse. Oui, je le quitterais, mais pour ce changement il me faudrait en main avoir un autre amant, savoir qu'il me fût propre et que son hyménée dût bientôt à la sienne unir ma destinée. Mon humeur sans cela ne s'y résout pas bien, car Alcippe, après tout, vaut toujours mieux que rien. Son père peut venir, quelque longtemps qu'il tarde. Isabelle. Pour en venir à bout sans que rien s'y hasarde, Lucrèce est votre amie, et peut beaucoup pour vous. Elle n'a point d'amant qui devienne jaloux, qu'elle écrive à Dorante,
et lui fasse paraître qu'elle veut cette nuit le voir par sa fenêtre. Comme il est jeune encore, on l'y verra voler. Et là, sous ce faux nom, vous pourrez lui parler, sans même qu'Alcippe jamais en découvre l'adresse, ni que lui-même pense à d'autres qu'à Lucrèce. Clarisse. L'invention est belle, et Lucrèce, aisément, se résoudra pour moi à décrire un compliment. J'admire ton adresse à trouver cette ruse. Isabelle. Puis-je vous dire encore que, si je ne m'abuse, tantôt cet inconnu ne vous déplaisait pas? Clarisse. Ah, bon Dieu, si Dorante avait autant d'appât, que d'Alcippe aisément il obtiendrait la place. Isabelle. Ne parlez point d'Alcippe, il vient. Clarisse. Qu'il m'embarrasse. Va pour moi chez Lucrèce, et dis-lui mon projet, et tout ce qu'on peut dire en un pareil sujet. Scène 3, Clarisse, Alcippe. Alcippe. Ah, Clarisse. Ah, Clarisse, inconstante, volage. Clarisse bat le premier vers. Aurait-il deviné déjà ce mariage? Alcippe, qu'avez-vous? Qui vous fait soupirer? Ce que j'ai, déloyal, et peux-tu l'ignorer? Parle à ta conscience. Elle devrait t'apprendre. Clarisse. Parlez un peu plus bas, mon père va descendre. Alcippe. Ton père va descendre, âme double et sans foi? Confesse que tu n'as un père que pour moi. La nuit, sur la rivière? Clarisse. Eh bien, sur la rivière? La nuit? Quoi? Qu'est-ce enfin? Alcippe. Oui, la nuit tout entière. Clarisse. Après? Alcippe. Quoi? Sans rougir? Clarisse. Rougir? À quel propos? Alcippe. Tu ne meurs pas de honte entendant ces deux mots? Clarisse. Mourir pour les entendre? Et qu'ont-ils de funeste? Alcippe. Tu peux donc les ouïr et demander le reste. Ne saurais-tu rougir si je ne te dis tout? Clarisse. Quoi, tout? Alcippe. Tes passe-temps de l'un à l'autre bout. Clarisse. Je meurs en vos discours si je puis rien comprendre. Alcippe. Quand je te veux parler, ton père va descendre. Il t'en souvient alors. Le tour est excellent. Mais pour passer la nuit auprès de ton galant? Clarisse. Alcippe, êtes-vous fou? Alcippe. Je n'ai plus lieu de l'être, à présent que le ciel me fait te mieux connaître. Oui, pour passer la nuit en danses et festins, être avec ton galant du soir jusqu'au matin? Je ne parle que d'hier. Tu n'as point alors de père. Clarisse. Rêvez-vous? Raillez-vous? Et quel est ce mystère? Alcippe. Ce mystère est nouveau, mais non pas fort secret. Choisis une autre fois un amant plus discret. Lui-même, il m'a tout dit. Clarisse. Qui, lui-même? Alcippe. Dorante. Clarisse. Dorante? Alcippe. Continue, et fais bien l'ignorante. Clarisse. Si je le vis jamais, et si je le connais? Alcippe. Ne viens-je pas de voir son père avec toi? Tu passes, infidèle, à main gratte et légère, la nuit avec le fils, le jour avec le père? Clarisse. Son père, de vieux temps et grand ami du mien. Alcippe. Cette vieille amitié faisait votre entretien? Tu te sens convaincu, et tu m'oses répondre? Te faut-il quelque chose encore, pour te confondre? Clarisse. Alcis, si je sais quel visage a le fils? Alcippe. La nuit était fort noire, alors que tu le vis. Il ne t'a pas donné 4 cœurs de musique? Une collation superbe et magnifique? 6 services de rang, 12 plats à chacun? Son entretien, alors, t'était fort importun? Quand ce feu d'artifice éclairait le rivage, tu n'eus pas le loisir de le voir au visage? Tu n'as pas avec lui dansé jusqu'au jour? Et tu ne l'as pas vu pour le moins au retour? T'en ai-je dit assez? Rougis et meurs de honte. Clarisse. Je ne rougirai point pour le récit d'un conte. Alcippe. Quoi? Je suis donc un fourbe, un bizarre, un jaloux? Clarisse. Quelqu'un a pris plaisir à se jouer de vous, Alcippe, croyez-moi. Alcippe. Ne cherche point d'excuses. Je connais tes détours et devine tes ruses. Adieu. Suis ton Dorante et l'aime désormais. Laisse en repos Alcippe et n'y pense jamais. Clarisse. Écoutez 4 mots. Alcippe. Ton père va descendre. Clarisse. Non, il ne descend point et ne peut nous entendre, et j'aurai tout loisir de vous désabuser. Alcippe.
Je ne t'écoute point, à moins que m'épouser, à moins qu'en attendant le jour du mariage, m'en donner ta parole, et 2 baisers, engage. Clarisse. Pour me justifier, vous demandez de moi, Alcippe? Alcippe. 2 baisers, et ta main, et ta foi. Clarisse. Que cela? Alcippe. Résous-toi, sans plus me faire attendre. Clarisse. Je n'ai pas le loisir, mon père va descendre. Elle sort. Scène 4. Alcippe. Va, ris de ma douleur alors que je te perds. Par ces indignités, romps toi-même mes fers. Aide mes feux trompés à se tourner en glace. Aide un juste courroux à se mettre en leur place. Je cours à la vengeance et porte à ton amant le vif et prompt effet de mon ressentiment. S'il est homme de cœur, ce jour même, nos armes régleront par leur sort tes plaisirs ou tes larmes. Et, plutôt que le voir possesseur de mon bien, puissé-je, dans son sang, voir couler tout le mien. Le voici, ce rival que son père t'amène. Ma vieille amitié cède à ma nouvelle haine. Sa vue accroît l'ardeur dont je me sens brûler, mais ce n'est pas ici qu'il faut le quereller. Scène 5. Géronte, Dorante, Cliton. Ici, Clarisse les voit de sa fenêtre, et Lucrèce, avec Isabelle, les voit aussi de la sienne. Géronte. Dorante. Arrêtons-nous, le trop de promenade me mettrait hors d'haleine et me ferait malade. Que l'ordre est rare et beau de ces grands bâtiments. Dorante. Paris semble à mes yeux un pays de romans. J'y croyais ce matin voir une île enchantée. Je la laissai déserte et la trouve habitée. Quel amphithéâtre nouveau, sans l'aide des maçons, en superbe palais a changé ses buissons. Géronte. Paris voit tous les jours de ces métamorphoses. Dans tout le pré au clair tu verras même chose, et l'univers entier ne peut rien voir d'égal au superbe dehors du palais cardinal. Toute une ville entière avec pompe bâtie semble d'un vieux fossé par miracle sorti, et nous fait présumer, à ces superbes toits, que tous ses habitants sont des dieux ou des rois. Mais changeons de discours. Tu sais combien je t'aime. Dorante. Je chéris cet honneur bien plus que le jour même. Géronte. Comme de mon hymen il n'est sorti que toi, et que je te vois prendre à un périlleux emploi, où l'ardeur pour la gloire a tout osé convie, et force à tout moment de négliger la vie, avant qu'aucun malheur te puisse être advenu, pour te faire marcher un peu plus retenu, je veux te marier. Dorante à part. Ô, ma chère Lucrèce. Géronte. Je t'ai voulu choisir moi-même une maîtresse, honnête, belle, riche. Dorante. Ah, pour la bien choisir, mon père, donnez-vous un peu plus de loisir. Géronte. Je la connais assez. Clarisse est belle et sage autant que dans Paris il en soit de son âge. Son père, de tout temps, est mon plus grand ami, et l'affaire est conclue. Dorante. Ah, monsieur, j'en frémis. D'un fardeau si pesant, accabler ma jeunesse? Géronte. Fais ce que je t'ordonne. Dorante. La première ligne bas à part. Il faut jouer d'adresse. Quoi, monsieur? À présent, qu'il faut dans les combats acquérir quelques noms et signaler mon bras? Géronte. Avant qu'être au hasard qu'un autre bras t'immole, je veux, dans ma maison, avoir qui m'en console. Je veux qu'un petit-fils puisse y tenir son rang, soutenir ma vieillesse et réparer mon sang. En un mot, je le veux. Dorante. Vous êtes inflexible. Géronte. Fais ce que je te dis. Dorante. Mais s'il est impossible. Géronte. Impossible? Et comment? Dorante. Souffrez qu'aux yeux de tous, pour obtenir pardon, j'embrasse vos genoux. Je suis... Géronte. Quoi? Dorante. Dans Poitiers... Géronte. Parle donc et te lève. Dorante. Je suis donc marié puisqu'il faut que j'achève. Géronte. Sans mon consentement? Dorante. On m'a violenté. Vous ferez tout casser par votre autorité, mais nous fûmes tous deux forcés à l'y mener par la fatalité la plus inopinée. Ah, si vous le saviez. Géronte. Dis, ne me cache rien. Dorante. Elle est de fort bon lieu, mon père, et pour son bien, s'il n'est du tout si grand que votre humeur souhaite. Géronte. Sachons à cela près, puisque c'est chose faite. Elle se nomme
Dorante. Orphise, et son père, Armédon. Géronte. Je n'ai jamais ouï ni l'un ni l'autre nom, mais poursuis. Doran. Je la vis presque à mon arrivée. Une âme de rocher ne s'en fut pas sauvée, tant elle avait d'appât, et tant son œil vainqueur, par une douce force, assujettit mon cœur. Je cherchai donc chez elle à faire connaissance, et les soins obligeants de ma persévérance surplèrent de sorte à cet objet charmant que j'en fus en 6 mois autant aimé qu'amant. J'en reçus des faveurs secrètes, mais honnêtes, et j'étendis si loin mes petites conquêtes, qu'en son quartier souvent je me coulai sans bruit, pour causer avec elle une part de la nuit. Un soir que je venais de monter dans sa chambre, ce fut, s'il m'en souvient, le 2 de septembre, oui, ce fut ce jour-là que je fus attrapé. Ce soir même, son père en ville avait soupé. Il monte à son retour, il frappe à la porte. Elle transit, pâlit, rougit, me cache en sa ruelle, ouvre enfin, et d'abord, qu'elle eut d'esprit et d'art. Elle se jette au cou de ce pauvre vieillard, dérobe en l'embrassant son désordre à sa vue. Il se sied. Il lui dit qu'il veut l'avoir pourvue, lui propose un parti qu'on lui venait d'offrir. Jugez combien mon cœur avait alors à souffrir. Par sa réponse adroite, elle sut si bien faire que, sans m'inquiéter, elle plut à son père. Ce discours ennuyeux enfin se termina. Le bonhomme partait, quand ma montre sonna, et lui, se retournant vers sa fille étonnée, « Depuis quand cette montre, et qui vous l'a donnée ?»« Acaste, mon cousin, me la vient d'envoyer, dit-elle, et veut ici la faire nettoyer, n'ayant point d'horloger au lieu de sa demeure. Elle a déjà sonné 2 fois en un quart d'heure. Donnez-la-moi, dit-il, j'en prendrai mieux le soin. Alors, pour me la prendre, elle vient en mon coin, je la lui donne en main, mais, voyez ma disgrâce, avec mon pistolet le cordon s'embarrasse, fait marcher le déclin, le feu prend, le coup part. Jugez de notre trouble à ce triste hasard. Elle tombe par terre, et moi je la crus morte. Le père épouvanté gagne aussitôt la porte. Il appelle au secours, il crie à l'assassin. Son fils et 2 valets me coupent le chemin. Furieux de ma perte, et combattant de rage, au milieu de tous 3 je me faisais passage quand un autre malheur de nouveau me perdit. Mon épée en ma main en 3 morceaux rompit. Désarmé, je recule et rentre. Alors Orphise, de sa frayeur première aucunement remise, c'est prendre un temps si juste en son reste d'effroi, qu'elle pousse la porte et s'enferme avec moi. Soudain, nous entassons, pour défense nouvelle, bancs, tables, coffres, lits, et jusqu'aux escabelles. Nous nous barricadons, et dans ce premier feu, nous croyons gagner tout à différer un peu. Mais, comme à ce rempart l'un et l'autre travaillent, d'une chambre voisine, on perce la muraille. Alors, me voyant pris, il fallut composer. Géronte. C'est-à-dire en français qu'il fallut l'épouser. Doran. Les siens m'avaient trouvé de nuit seul avec elle. Ils étaient les plus forts, elle me semblait belle. Le scandale était grand, son honneur se perdait. À ne le faire pas, ma tête en répondait. Ses grands efforts pour moi, son péril et ses larmes, à mon cœur amoureux étaient de nouveaux charmes. Donc, pour sauver ma vie ainsi que son honneur, et me mettre avec elle au comble du bonheur, je changeai d'un seul mot la tempête en bonasse, et fis ce que tout autre aurait fait en ma place. Choisissez maintenant de me voir ou mourir ou posséder un bien qu'on ne peut trop chérir. Géronte. Non, non, je ne suis pas si mauvais que tu penses, et trouvant ton malheur de telles circonstances que mon amour t'excuse, et mon esprit, touché, te blâme seulement de l'avoir trop caché. Dorante. Le peu de bien qu'elle a me faisait-vous le taire. Géronte. Je prends peu garde au bien afin d'être bon père. Elle est belle, elle est sage, elle sort de bons lieux, tu l'aimes, elle t'aime, il me suffit. Adieu, je vais me dégager du père de Clarisse. Scène 6.
Dorante, Cliton. Dorante. Que dis-tu de l'histoire et de mon artifice? Le bonhomme en tient-il? M'en suis-je bien tiré? Quelque sot en ma place y serait demeuré. Il eût perdu le temps à gémir et se plaindre, et malgré son amour, se fût laissé contraindre. Oh, l'utile secret que mentir à propos. Cliton. Quoi? Ce que vous disiez n'est pas vrai? Dorante. Pas deux mots. Et tu ne viens d'ouïr qu'un trait de gentillesse, pour conserver mon âme et mon cœur à Lucrèce. Cliton. Quoi? La montre, l'épée, avec le pistolet? Dorante. Industrie. Cliton. Obligé, monsieur, votre valet. Quand vous voudrez jouer de ces grands coups de maître, donnez-lui quelques signes à les pouvoir connaître. Quoique bien averti, j'étais dans le panneau. Dorante. Va, n'appréhende pas d'y tomber de nouveau. Tu seras de mon cœur l'unique secrétaire, et de tous mes secrets, le grand dépositaire. Cliton. Avec ces qualités, j'ose bien espérer qu'assez malaisément je pourrais m'emparer. Mais parlons de vos feux. Certes, cette maîtresse... Scène 7. Dorante, Cliton, Sabine. Sabine. Elle lui donne un billet. Lisez ceci, monsieur. Dorante. D'où vient-il? Sabine. De Lucrèce. Dorante, après l'avoir lu. Dis-lui que j'y viendrai. Doute encore, Cliton. Sabine rentre et Dorante continue. À laquelle des deux appartient ce beau nom? Lucrèce, sans sa part des feux qu'elle fait naître, et me veut cette nuit parler par sa fenêtre. Dis encore que c'est l'autre, ou que tu n'es qu'un sot. Qu'aurait l'autre à m'écrire, à qui je n'ai dit mot? Cliton. Monsieur, pour ce sujet, n'ayons point de querelle. Cette nuit, à la voix, vous saurez si c'est elle. Dorante. Coule-toi là-dedans, et de quelqu'un des siens, sache subtilement sa famille et ses biens. Scène 8. Dorante, Lycas. Lycas lui présentant un billet. Monsieur, Dorante. Autre billet, après avoir lu tout bas le billet. J'ignore quelle offense. Il continue après avoir lu tout bas le billet. Peut d'Alcippe avec moi rompre l'intelligence? Mais n'importe, dis-lui que j'irai volontiers. Je te suis. Je revins hier au soir de Poitiers. D'aujourd'hui seulement je produis mon visage, et j'ai déjà querelle, amour et mariage. Pour un commencement, ce n'est point mal trouvé. Vienne encore un procès, et je suis achevé. Se charge qui voudra d'affaires plus pressantes, plus en nombre à la fois et plus embarrassantes. Je pardonne à qui mieux s'en pourra démêler. Mais allons voir celui qui m'ose quereller.